Дорообо, алааһым, сирэм күөх алааһым, эн дьоллоох мындааҕар мин үөскээн үүммүтүм. Дорообо, кындалым, кэрэ күөх кындалым, эн ньууруҥ үрдүгэр бу күнү көрбүтүм, диэн Былатыан Ойуунускай хоһуйбут алааһыгар бүгүн дьоллоох дьоро күн. Бу күнү көрдөрбүт, кырдалыгар сүүрдүбүт, илбис тыл туйгуна, имэҥ тыл тойуксута буолбут чулуукан уолун аатыгар ытык алаас бүгүн ис-истэриттэн сырдаабыт, өрө көтөҕүллүбүт дьон күө-дьаа саҥатынан туолла. Алаас эмиэ ахтылҕанын таһааран тырым күнүн күөрэччи көтөхтө. Хас үктэммит киһини уот ааныттан абылыыр сылаас тыыннаах алаас нууралыгар суулаан, өрүкүйбүт бэйэни уоскутан амыратан аргыый алгыыр, бүөмнээн арчылыыр алыптаах. Хуорун омоллоон эппитини бу дойду хас биирдии хонноҕо быттыга бүтүннүү иччилээх, идимэрдээх, онно кинилэри кытары итир-бутур кэпсэтэн, кинилэртэн күүс-уох ылан, кинилэргэ сүгүрүйэн, махтанан, манна олох атын эйгэҕэ тахсаҕын. Кини ураты күүстээх. Эн киниэхэ хайдах сыһыннаҕын, кинини хайдах өрө тутан, кини онтуката барыта хардалаах. Улуу киһи Ойуунускай. Муҥха дэлбэрийбит алаас дьиҥэр айан суолуттан олох чугас сытар. Ол эрэн кини бүөмчүтүк, кистэнэн сытар алаас буолар. Билигин биһиги сылдьыбыт сыһыары тутуулаах балаҕан дьиэтин 1906 сыллаахха Маппыайабыс учуутал аан бастаан арыйтарбыт оскуола дьиэтэ. Инньэ Ойуунускай маннагы билиитин ылан учуутала кинини чаачар мэйиинэн сүрэхтээн турар. Онтон бу Таатта үрэх Намылыйа устар манна олох сотору таас тирэхтээх саҥа күргэ баар буолуоҕа. Көмүлүөк уот сыралыгар саһарчы буспут алаадьы, айах тутар хамсаныылар, ытык балаҕан кэпсээнэ, бу күн тосхойор дьоллоох дьоһун түгэнэ. Манна эрэ тиһиллэр үйэлээх кэпсээн кэрэтэ, манна өрүү кэтэһэҕин туох эрэ дьикти арыллыаҕын, харах онтон уоттаныаҕын, сүргэ үөрэн күлүмнүөҕүн. Кырдьык, туспа истиҥ эйгэлээх эбит бу алаас. Манна киирдэххинэ киһи хайдах эрэ холкутуйбут санааҥ санньыарбыта, саппаҕырбыта уоскуйбут курдук буолар, толкуйдуур өйүҥ-санааҥ өһүллүбүт курдук буолар уонна инники өссө үлэлииргэ кынаттыыр курдук буолар. Алаас Нууралыттан Чөркөөх килбэйэр киинигэр Ойуунускай хомуһун хоһооно илбистээх тойуга дорҕоон буолан дуораһыйан саҥа буолан сатараан күөх дуолга көҥүлгэ көччүтэ көтүтэр үрдүк үөрүүгэ холбоһобут. Бар дьон сүргэриин көтөҕүллэн, сүрэхтиин өрүкүйэн, бу улуу күнү уруйдуур чулуу уолун айхаллыыр. Саха автономнай Советскай Социалистическай Республика бигэргэтиллибитинэн. Үөрэн чөрөйөн туран бу кэлэн турабын. Адьас, адьас үөрэбит. Улуу убайбыт Ойуунускай баар буолан биһи бу автономияламмыт дьоллоохтук олоробут саха омуктара улуу дьоммутугар барҕа махталбытын этэбит. Оо, махтал хааныруу киһибэр. Хаамай долгуйан тураммын олох. Кинини үчүгэйдээх ынахтына просто дьоллонобун. Бар дьон кинилэр уоттаах төлөннөөх тылларын, олохтоох өйдөрүн, дьоҥҥо норуокка чугастарын сөбүлээн итэҕэйэн талбыт Таатта сүүс дьокутаата болҕомто киинигэр. Саталаах саргылаах күннэргэ сатайан саҥаран тураммыт, саха дьону салайыахпыт, сааспат, саспат, саргылыахпыт! Таатталары кытта бу дохсун үөрүүнү Ил Түмэн дьокутааттара ыаллыы сытар Амма, Уус Алдан, Чурапчы улуустарыттан дьоһун ыалдьыттар тэбис-тэҥҥэ өрүкүйэ ис сүрэхтэн үөрэ үллэһиннилэр. Таатта улууһа биир оттон сүрүн сүөгэйэ сүмэтэ буолара өссө төгүл мин көрөн итэҕэйдим, астынным. Уонна оннук баар буоллаҕына инникитин даҕаны оттон хай-хат диэн үүнэ-хайда туруохпут республика куруук иннин диэки баран иһэ диэн бигэ эрэллээхпит. Бу үйэҕэ биирдэ үүнэр сүдү күҥҥэ үөрүүнэн туолбут бар дьон хараҕын далыгар улууспут үлэнэн ситиһиинэн бастыҥнарыгар дохсун ытыс тыаһынан үрдүк наҕараадалары туттардылар. Атаҕым сири билбэт буолуор дылы долгуйдум, соһуйдум уоннаттан үөрдүм. Биир киһи тугу да ситиспэт. Элбэх буоллахха, түмсүүлээх буоллахха оччоҕуна эрэ кэлэр. Онон бүгүҥҥү мин бу килбиэни, килбиэни дьоммор-сэргэбэр аныыбын. Бу сылдьыбыт эрэ дуораччы саҥардыбыт, көрбүт эрэ куттуун-сүрдүүн долгуппут, бүүс-бүтүннүү иэппит-куоппут, үөрэн саҥа аллаппыт үрдүк тэрээһин, кэрэ кэпсээн буолан тэнийэр сэргэх сэһэнин силигин ситэрэн, бар дьон биир долгуҥҥа уйдаран, үөрүү үҥкүүтүн төрүттээтэ, күн үҥкүүтүн эргиттэ. Улуукан күммүтүн Ойуунускай тэтиминэн дирбийэн-дарбыйан, тибийэн-табыйан, долгуйан, оргуйан, сүүһүнэн киһи күргүөм үөрүүтүнэн уруйдаан, айхаллаан көрүстүбүт.